Amigos de YouTube, hoy vamos a hacer un pequeño test a esta maravilla, un escape SC Project totalmente original, valorado en unos 800 euros, con esta otra bestia, una Kawasaki Z900. Esta moto posee 125 caballos tipo Naked y ¿quién no le gustaría tener una maravilla como esta? Vamos a hacer un pequeño test de sonido para que veáis qué tal suena esta maravilla. Recordad que todos los escapes que vemos en el mercado no son todos originales. Podemos meternos en AliExpress y comprar un SC Project que no es un SC Project por menos de 100 euros. Este escape está valorado en 800 euros, totalmente original. Bueno, vamos a hacer un pequeño test de sonido a esta maravilla, ¿vale? Vemos cómo se acciona la electrónica de la moto. Aquí vemos el sonido que tiene. Aquí vemos que lleva una buena boca para captar el sonido. Tiene un sonido. Es una auténtica bestia. Aquí la tenemos. Bueno amigos, deseo que os haya gustado el vídeo. Suscribiros a mi canal, un cordial saludo de mi canal Motor Nono Power Sport.